Le paon et le papillon. Il était une fois un paon fier de son splendide plumage. Chaque plume était un chef-d'œuvre en soi, avec des nuances de bleu et de vert brillant, et sa queue impressionnante s'ouvrait en un arc de couleurs qui semblait disperser la lumière autour. Mais, à la surprise générale, le paon ne passait pas beaucoup de temps à s'admirer dans les miroirs naturels de la forêt, comme le faisaient les autres paons. Il prenait soin de son plumage avec soin, mais en quelques minutes il était prêt. À la fin, il disait souvent à ceux qui l'entouraient: Certains de mes amis se lissent toujours les plumes, mais est-ce notre seule qualité ? Un agréable matin de printemps, le paon se promenait dans la forêt verte, quand soudain il entendit un faible mouvement et un bruissement d'ailes. Un délicat papillon, aux ailes fragiles et brillantes, se débattait dans un lac, blessé. Sans réfléchir, le paon plongea rapidement vers l'eau. D'un mouvement rapide et déterminé, le paon se jeta dans l'eau, tandis que les ailes du papillon, battues par le vent froid, semblaient se fermer à tout moment. Le paon ne s'inquiétait pas de son imposante queue qui, trempée d'eau, commençait à peser lourd. Il ne pensait qu'au papillon qui se débattait de plus en plus. En quelques instants, le papillon atteignit les bras de son sauveur. Le paon le souleva, et le papillon sentit ses ailes se détendre un peu. Mais immédiatement après le sauvetage, le paon sentit une pression. Sa queue, mouillée et lourde, le tirait vers le fond. Le paon commença à lutter contre le courant, se sentant de plus en plus lourd. L'eau pénétrait profondément dans ses plumes, et maintenant, tout son plumage était très inconfortable. Le papillon, le voyant en danger, vola rapidement en rond, cherchant de l'aide. En quelques secondes, d'autres créatures de la forêt, petites et grandes, se rassemblèrent autour du paon. Ensemble, avec l'aide d'un groupe de lapins et d'écureuils tenant des brindilles, ils l'ont aidé à sortir de l'eau. Le paon a secoué l'eau de ses plumes et, avec l'aide de ses amis, il a réussi à regagner le rivage. Le papillon, regardant avec de grands yeux la queue du paon, sentit un pincement au cœur. « Je suis vraiment désolé. Ta queue s'est cassée à cause de moi. J'aurais peut-être dû être plus prudent. » Le paon releva fièrement la tête et son sourire étincelant ne disparut pas. « Cela n'a pas d'importance, mon cher ami. Ma queue n'est qu'un ornement extérieur, et aujourd'hui j'ai sauvé une vie. Ce que j'ai fait est bien plus important que tous les défauts ou dommages que mon plumage pourrait subir. » Le papillon se sentit soulagé, avec une aile tremblante, exprima ses remerciements. À ce moment-là, le paon, sage et généreux, l'encouragea. « Ne te sens pas coupable, car tu as fait ce qu'il y avait de mieux à ces moments-là. Ce qui compte vraiment, c'est qu'ensemble nous avons réussi à affronter le danger. Célébrons cette petite victoire. » Avec l'aide de leurs amis de la forêt, réunis au bord de la rivière, le paon et le papillon ont passé une journée merveilleuse, pleine de rire et de joie. Ensemble, ils ont appris une leçon importante: valoriser ce que l'on a et ne pas se laisser tromper par les apparences, car la vraie valeur réside dans nos actions et dans la façon dont nous aidons nos semblables. Ce jour-là, le paon a compris que si sa queue était une beauté extérieure, ce qui le définissait vraiment était son courage et sa générosité. Et le papillon a appris que parfois, de petites choses, comme un acte de gentillesse, peuvent faire une énorme différence dans le monde. Fin.